Кругым һеҙҙең яҡҡа сыҡҡанда киткән. Мынау басманан сыға алмай торам. Кругым башыма әйләнә. Сығарып ҡына бир әле мынау басманан мине. Хәҙер. Хәҙер. Рәхмәт, күршекәйем, рәхмәт. Рәхмәт яуғыры. Вәт, исмаһам, ир. Мынау Мәфтухаға повезло бит әй, ҡороғыр нәмәгә. Ярай, ҡайтып малымды ҡарап киләйем әле. Ну, майсара, ну, падла. Сақты. Siberlerdi siber yaratır, yurmanına karatır. Muhullanıp kalgan yangıdарға бәхет ебін кімдер таратыр. Яңғыздарға қарау аяна. Алло? Алло, участковая полиция. Здравствуйте, участковый мент поганый. Менің көрші Урманбаева Мәфтуха незаконно самогон продавать итә. Так. Еще самогоны әсі келіп тұрып, сасық. Вы что, сами что ли пьете? Нет, астағафырлатова, кеше һөйләй сасық тип. Әйе, ул мына ҡыуыу технологияһын не знайыттыр. Мына самогонды бит иң тәүҙә 2 тапҡыр ҡыуалар, шунан күмер аша фильтраға титәләр. Ә бына Мәфтуха шуны белмәй, аныҡы эт һөйҙөгө һымаҡ әсе килеп тороп. Әйе, мин ултырамсы. Короче, мына арестовать итегеҙ аны. Атак. Граждан. Капитан полиции, участковый Ахсат Алаев. Поступил анонимный звонок, что вы занимаетесь незаконным оборотом самогона. Астағафирулла, тәубә. Кем әйтә ул унда юк бар хәбәрҙе? Мин ул самогон дигәнде мәне тотоп тағырғаным юк ғүмеремдә лә. Тем не менее, однозначно должен обыскать ваш дом на наличие самогонного аппарата. Так. Еще баню не посмотрели. Блин. Извините. Ложный вызов. Ложный, балам, сепсим ложный. Кем әйткәндер, астағафирулла, тәубә. Нисек ері күтәрәләр шундай кешеләрҙе? Исәүән.